Hello, moi Atu Jamir, apni ase Hornbill TV. June 1, 2026 pra loi kena Nagaland government to ekta major digital leap ekta lobole ase, aro itu itya to state pura te birth aro death certificate laga registration to completely online hobole ase. Itu citizens khan nimite ki mean kure? Purana certificate khan to invalid hobo, aro most importantly kinika online apply kuribo? Itu sawal khan laga opor itya details pra jankari dibo. Poila, apni birth aro death certificate manually issue hoi kena ase koile, bhoi khabole nohoile panic kuribole nalage. Nagaland government pra junaishe ki sob birth certificates khan kun to June 1 laga age te manually issue hoi kena ase, itu sob official use nimite completely valid hobo. Mane citizens khan system to online hobole ase koi kena fresh certificates nimite eku rush kuribole nalage. Hoile bi nutun issue kuribole birth aro death certificates khan to June 1 pra to process to online te hobo. Moi khan itu laga opor te details pra jankari nadia age aro ekbar kobo, apni birth certificate nutun banabole nalage. Apni laga birth certificate to valid hi thakibo. Government pra state pura te gradually old manual certificate khan digitize kuribole nimite special drives khan loi ase. Kintu itu apni logote pra immediate action nalage. Apni purana records khan to secure digital system te voluntarily thakibo mon nai koile to. Aro apni olop moina age te hua laga birth nohoile death certificate to register kuribole miss kurishe koile bi eku chinta kuribole nalage. Delayed registration to online system pra continue kuribo, exactly existing notified procedures khan chulai kena. Itu transitioning period te sob district registrars aro registration units khan ke citizens khan ke assist kuribole direct kuri kena ase, aro apni khan dukh pai ase koile tai khan laga modot lobole paribo. Itya apni khan kinika birth aro death certificate to June 1 pra lui kena kinika online register kuribo, itu laga opor te step by step jankari dibo. Process pura to Central Civil Registration System portal te hoi, kuntu apni khan crsorgi.gov.in te access kuribole paribo. Step 1 te, poila apni khan laga browser, Google nohoile alag browser, phone nohoile computer te kholabi, aro itu piche te crsorgi.gov.in likhibi. Itu piche te general public sign up koi kena icon thakibo, itu bisaribi. Yate pra start hobo. Itu piche te apni laga mobile number aro email ID chulai kena register kuribi. Itu piche te apni laga number te OTP ekta ahibo. Itu dhali kena verify kuribi. Itu laga steps khan moi khan yate screen te dikhai dibo. Step 2, apni log in kuribi aro apni ki laga service lage itu select kuribi. Apni laga account create kuria piche te apni laga credentials khan dhali kena log in kuribi. Apni options khan dikhibo, report birth aro report death koi kena apni itu duita te kuntu register kuribole ase itu choose kuribi. Step 3, itya details khan fill kuribi, form te ki informations khan mangibo, birth certificate nimite to bacha laga naam, date aro time of birth, parents laga details aro exact birth of place, hospital na ghor te paishe itu khan dhalibole lagibo. Death nimite to time of death, place of death aro cause of death khan dhalibole lagibo aro medical certification khan thakile itu bi lagibo. Step 4, itya apni laga supporting documents khan dhalibole lagibo. Birth registration nimite to typically hospital discharge summary nohoile birth notification slip, parents laga Aadhaar card nohoile alag ID proofs khan aro address proof khan dhalibole lagibo. Death registration nimite to hospital te murishe koile cause of death laga medical certificate lagibo aro ghor te murishe koile to village council pra certificate khan lagibo plus muria manu laga Aadhaar card lagibo. Step 5, apni birth nohoile death hoi kena 21 days laga majote report kuri ase koile registration to completely free ase. Kintu 21 days aro 30 days laga majote kurishe koile late fee terabole lagibo. Nagaland government laga notification laga hisab te fee structure to enika ase. Official government sources laga hisab te late fee to rupees 10 ase. Kintu media reports khan laga hisab te 21 to 30 days majote register kurishe koile rupees 20 late fine hobo koi ase. Apni registration to 30 days piche te, kintu ek saal laga majote kurishe koile apni laga district registrar pra written permission ekta lagibo, kuntu rupees 50 hobo. Birth aru death hua piche te 1 saal par hoise koile registration nimite first class magistrate laga order lagibo aro prescribed fee tu dibole lagi jabo. Step 6, apni form tu submit kuri kena documents khan upload kuria piche te acknowledgement number ekta pabo. Etu number tu save kuri kena rakhibi. Etu number tu apni laga application track kuribole number lagibo. Step 7, apni laga registration tu approve hoise koile, apni laga certificate tu directly apni laga registered email ID aro phone number te pabo. Digital certificate tu unique registration number, QR code, barcode aro register laga embedded facsimile signature logote ahibo. Etu features sob pra apni laga registration tu certificate tu online te verify kuribole paribole laga aro legally valid banai. Smooth application nimite important jankari ekta. Apply nakuria laga age te apni laga documents khan sob bi bhal pra scan kuri kena nohoile photo khan clear pra khichi kena rakhibi. Aadhaar card te likhi kena thakia naam khan tu bhal pra sai kena same tu dhalibi, mismatches khan nahobole nimite. Apni bacha jonom hua laga register kuribole ase koile, etu yaad rakhibole lage ki apni bacha laga naam nathaki kena bi register kuribole paribo, aro piche te 12 months laga majo te free of cost poisa eku nadi kena dhalibole paribo, nohoile up to 15 years piche te nominal fees kunuba di kena paribo. Kintu juldi kuria hi bhal hobo. Apni kunuba dukh pai ase koile helpline number 7005404,269 office hour te call kuri kena modot lobole paribo. Nagaland tu full digital integration nimite fast pra kam kuri kena jai ase. Kote bacha khan age 0 to 5 years nimite Bal Aadhaar introduce kuribole bi ase, aro etu facility tu sob district offices te expand kuribole laga aim ase. Etu important ase, kile mane Amended Registration of Birth and Death Act 1969 laga bitor te electronic birth certificate to lota document ase, kuntu school admissions, driving license, voter list preparation, marriage registration, government job appointments, passport issuance aro Aadhaar enrollment nimite accept kure. Alag kotha te, etu digital certificate right to essential government services khan nimite gateway ekta nishina ase. System to digital jabole ase, kintu goal to etia bi simple ase. Kuntu registrations khan simple, safer aro Nagaland te thakia sob family nimite accessible banabole nimite ase. Etu nimite etia to apni nohoile kunuba birth aro death certificate June 1 pra loi kena register kuribole ase koile, etia to kote jabole ase, jani ase koi kena bhabna kuri ase.